Goodemorjes. Gott siene Jnod es met ons. Ekj hop, jie woaren nich meed, wan ekj daut emma wada un emma wada saj, daut Gott siene Jnod es met ons, oba daut es bloos opp iernst needich, daut wie daut weeten, daut wie doaraun denkjen un daut et es. Un soo, ekj heet jieda eenen welkom. Jo. Even dee, waut äwa Radio setten horchen, muchten dee uk Gott sien Fräd feelen un daut kloa haben, daut Gott siene Jnod en äa Dach uk en äa Läwen es. Daut es opp iernst väl wieet. Wie seenen, daut Isaak un Anna haben een Baby jebrocht. Ekj jleew, daut es daut ieeschte Mol, nä? Ekj haud daut noch nich jeseenen. Daut es uk eene groote Freid. Goot daut to seenen. Welkom hia aula. Ekj wensch, jieda eena wudd sikj kjennen jeloten feelen, whether du een Jast best ooda aus du gaunz auleen opp diene Benkj setst ooda waut emma daut kunn sennen, oba emma wada soo feelt, oh, sie ekj opp de Städ. Jo, no, wan wie hia sent, dan sent wie hia fa eene goode Tiet, fa eene goode Uasoak. Mie jankat vondoag ons aun een Thema näajen to loten, waut ekj, mie wia daut interessaunt, woo miene Jedanken opp dit jebrocht worden. En 2. Petrus, daut ieeschte Kapitel, daut jleew ekj, wudd ekj kjennen sajen, daut es aul fa väl Joaren emma fa mie een sea wieetvollet Kapitel jewast. Jie weeten, von waut ekj räd, daut wan, let's say, somebody kjemt opp un dee sajcht, okay, vondoag läs ekj hia fa miene Aunleidunk ooda de Bootschoft woat von dit Kapitel sennen ooda von daut Buak en de Bibel. Dan, wie weeten, woo sikj daut feelt, wan dee sajcht, un dan jeft hee daut aun un dan weet wie fuaz, oh jo, daut es äwahaupt waut Interessauntet. Un daut Kapitel, daut es sea waut Wundavollet bennen. En 2. Petrus, daut ieeschte Kapitel, es uk soon Kapitel. Jo, doa näm ekj daut äwa nich wajch, oba en 2. Petrus, daut ieeschte Kapitel, doa, ekj weet, daut ekj nu noch wada soo docht, ekj jleew, daut wia veleicht, oh, ekj wudd daut noch nu wellen sajen, 10 Joa trigj, veleicht uk aul mea Joaren trigj. Oba daut ekj, doa wia eemol something bennen sach, waut mie bloos sea rutstäakj deed un sea wieetvoll wort. Nu, aus ekj wada Tiet spenden deed, dan met eemol säd ekj to Gott: Gott, kjikj, hia es uk eene Bootschoft bennen. Saj mol, wua wie bloos aum Aunfank von de Bootschoft hia nämen, oba wie wellen still hia aunfangen. Soo, wie wellen bäden, ea wie enne Bootschoft gonen. Voda, ekj dank die, daut du dee best, wäa en ons es. Du best dee, waut aules jemoakt haft, waut wie seenen. Du best dee, waut von Eewichkjeit to Eewichkjeit deeselwja Gott blifst. Un ekj dank die, daut vondoag best du ons Gott, ons Voda, un wie freien ons. Un vondoag best du dee, waut ons well diene Jnod loten beläwen. Un wua wie sellen kjennen von dee sennen, waut kjennen gaunz frie woaren. Un en dise Tiet noch, ea wie nom Himmel gonen, aul een deepa Fräd un deepa Freid jeneeten. Ekj bäd, daut du wurscht halpen, daut ekj kunn ut de Stich stoppen un daut dien Wuat vondoag kunn kloa räden. Un himmlischa Voda, halp ons, daut et ons et woare mea wieet woat woaren. Ekj dank die soo, Herr, fa dien Wuat. Ekj dank die fa 2. Petrus. Ekj dank die fa de gaunze Bibel. Herr, du hast soo väl. Halp ons daut to jlikjen, waut wie finjen. En Jesus sienen Nomen. Amen. Okay, 2. Petrus, daut ieeschte Kapitel, de ieeschte Varsch. Nu, woo wudd wie mol ut dän ieeschten Varsch, daut es really eene Bejreessunk, un woo wudden wie doa mol eene Bootschoft rutnämen? Ekj säd aul, daut wie wellen disen Varsch brucken, om ons enne Bootschoft nenleiden. Oba dit sajcht: Simon Petrus, een Knecht un Apostel Jesu Christi, daut es bloos simpel jesajcht, wäa hee es. You know, wäa schrift disen Breef? Daut es Simon Petrus. Hee sajcht, wäa hee es. Hee es een Kjnajcht un hee es een Apostel Jesu Christi. Un dan kjikj mol, no wäm schrift hee disen Breef? Denen, die mit uns eben denselben teuren Glauben überkommen haben in der Gerechtigkeit, die unser Gott gibt und der Heiland Jesu Christi. Wie well bloos krakjt waut doa läsen. Excuse me. Waut hauden dise Lied? Wan dis Breef nu wia no die jekomen, ekj haud daut aul meamol jesajcht, oba wie motten de Bibel eefach soo läsen, aus wan dee krakjt no die schriewen deed. Un soo, nu moak wie dis Breef op un hia es jeschräwen, du hast dän Breef un du kaust fuaz seenen, oh, dee kjemt von Simon Petrus, dee kjemt von ons Kjoakjleida, whoever see daut hauden nojedocht. Un nu sajcht hee, no wäm dee saul gonen. Daut wia dan to dee Tiet bekaunt, daut een Breef, deeselwja Breef, jinkj no mearere Menschen. Un daut kaun sennen, daut du wurscht bie eenem dän Breef aunfangen to läsen, un dan wurscht seenen, dee daut meist wurscht eejentlich woaren, oh, dis Breef es nich no mie jeschräwen, dee es no somebody else. Wan du dis Breef dan nu wurscht haben jenomen un du wurscht jekjikjt haben, un dan sajcht dit, no wäm dee jeschräwen es, wurscht du daut kloa haben, daut de Breef fa die wia? Denen, die mit uns eben denselben teuren Glauben überkommen haben in der Gerechtigkeit, die unser Gott gibt und der Heiland Jesu Christi. Kjenn wie sajen, oh jo, dit es mie, dit schrift no mie. Un nu well ekj, nu sie ekj nieschierich, waut schrift daut noch? Un dan woa wie aunfangen to läsen. Un daut es waut ekj meen, daut es woo mie dit Kapitel soo väl wieet es. Wan wie wudden doa wieda gonen, dan finj wie, waut sell wie dan nu doonen aus dise. Oba wie wellen vondoag hia mol een bät stell hoolen. Ekj nan daut Thema vondoag dise Wäakj. Waut hast du jekjräajen derch dienen Gloowen? Un dan well ekj daut Bilt dise Wäakj nämen. Ekj see daut Bilt en väl Menschen äa Läwen dise Wäakj, oba wie wellen mol sajen, wie hauden hia vondoag een Desch, un doa wieren opp dän Desch, doa wieren een Schoof Dinja bowen. Doa wudd, wie wellen mol sajen, doa wudd een grootet Hauptdinkj wudd sennen. Wie wellen mol sajen, daut es een Sak met een Schoof Äten doa bennen. Un dan sent doa noch väl aundre Dinja, dee hia doabie. Un dan wudd somebody de Jeläajenheit kjrieen, wudd am jesajcht woaren, daut du kaust aules haben, waut opp dis Desch es. Un soo, dan wudd wie dan kjikjen. Dee wudd sikj dan nu aul dee Sachen gonen holen. Un dan wudd wie bie eemol moakjen, daut hee nemt sikj bloos daut eene Dinkj von, daut jratste Dinkj, nemt hee vom Desch rauf. Oba doa bliewen noch een Schoof Dinja opp däm Desch bowen. Un hee jeit doavon un nemt bloos daut eene. Un wie wudden weeten, jo, doa es nu een Sak met Ries ooda met Schaubel, dee woat läwen bliewen, oba doa es noch väl mea opp dis Desch bowen jebläwen, waut däm Sak met Ries wudd väl mea wieet moaken. Un nich bloos daut, dee wudd doa mea kjennen metläwen, oba hee well bloos dän Sak met Ries, daut es aules, waut hee haft. Daut es, ekj daut maunchmol hab jesajcht, woo wie aus Christen schienen uk to, dis Gloowen, wie nämen bloos een Poat doavon. Un daut es krakjt waut de Fient well haben, daut wie sellen, toom Gloowen sent wie jekomen, doa kaun de Fient nuscht met doonen, oba hee kaun doa väl to doonen, daut du un ekj mau dän haulwen Desch woaren nämen. Un soo nu sajcht hee hia, eben denselben teuren Glauben überkommen haben in der Gerechtigkeit, die unser Gott gibt und der Heiland Jesus Christus. De Froag es, waut hast du derch dienen Gloowen vondoag? Un daut es veleicht eene komplizierte Froag, ekj well doa bloos een bät nengonen. Wan et hia sajcht, den teuren Glauben überkommen haben in der Gerechtigkeit. Mie ankjat doa vondoag een bät rut to plekjen. Soo, hast du daut vondoag kloa, daut du em Gloowen läwen deist? Un ekj räd hia vondoag em Vetruen, daut ekj jleew, daut jie wudden sajen, jo, ekj läw em Gloowen. Dan motten wie veleicht äwen trigjkjikjen un sajen, wie haben ons mol bekjieet. Jo, veleicht uk aul väl Joaren trigj. Oba doa funk mol een Gloowen aun. Dan es miene Froag, hast du daut kloa, dan daut du dise Jerajchtichkjeit uk hast? Wie wellen vondoag aun daut een kjlien bät kjikjen. Et sajcht, zu denen, die mit uns eben denselben teuren Glauben überkommen haben in der Gerechtigkeit, die unser Gott gibt. Soo Gott jeft ons eene Jerajchtichkjeit. Some von junt, especially jie waut een bät ella sent, to jane Tiet, dan sungen wie een Leet. Un ekj jleew, vondoag dän Dach wudd wie daut veleicht noch kjennen, oba Christi Bloot und Gerechtigkeit, das ist mein Schmuck und Edenkleid. Onjefäa soo daut. Un ekj haud enne School uk jesungen, daut Leet, daut es, wan eena mol nenlut, daut es een sea, sea wundavollet Leet. Waut meent daut, wan du un ekj sajen, Christi Gerechtigkeit, das ist mein Schmuck? Wan du un ekj Gott siene Jerajchtichkjeit, soo aus wie hia vondoag läsen doonen, dis Breef es no dee jeschräwen, waut em Gloowen stonen un haben Gott siene Jerajchtichkjeit jekjräajen. Waut hab wie dan jekjräajen? Ekj wudd junt jlikj froagen, waut hab du un ekj jekjräajen, wan wie Gott siene Jerajchtichkjeit jekjräajen haben? Irjent Jedanken, bloos irjentwäa. Een Säajen nom aundren. Jo, okay, waut kjemt die noch em Senn? Waut es dan daut Pak bie? June Seelichkjeit. Wie haben mol een bät kjikjen. Waut es daut? Soo, wan du un ekj haben, excuse me, von mien Hauls hia. Wan du un ekj haben Gott siene Jerajchtichkjeit jekjräajen, dan sent du un ekj soo rajcht ooda soo jerajcht aus waut Gott es. Woo schmakjt daut dan? Wie sent soo rein aus waut Gott rein es. Wie sent soo heilich aus waut Gott heilich es. Du un ekj sent soo frie von Sind aus waut Gott frie es von Sind. En aundre Wieed, dan nanen wie daut, wie sent jerajcht jesproaken. Stemt junt daut? Es Gott siene Jerajchtichkjeit soo daut? Ooda hab wie fa ons waut aundret, wan wie denkjen, Christi Bloot un Jerajchtichkjeit? Oh, onse Tiet es je boolt verbie. Wie haben noch nich mea aunjefongen. Hia, Reema, daut dredde Kapitel. Wie wellen hia mol een bät nenkjikjen. Reema, daut dredde Kapitel. Un wie woaren mau een bät bosja gonen, aus ekj wudd jlikjen. De 19. Varsch sajcht: Wir wissen aber, dass, was das Gesetz sagt, sagt es denen, die unter dem Gesetz sind, auf dass aller Mund verstopft und alle Welt Gott schuldig sei. Doamet wie kloa haben, daut Jesaz, waut wie haben em Oolen Testament, ooda de Bibel, waut dee ons jejäft haft, daut wia een Jesaz, dee lieet ons, woo to läwen, woo nich to läwen. Daut es kjeenmol jemeent, daut du un ekj wudden derch daut Jesaz kjennen jerajcht woaren. Wie woaren nu bloos weeten, wan wie Orrajcht doonen. Daut du un ekj vondoag ons schuldich feelen, ons manchmol vedaumt feelen, kjemt derch daut Jesaz. Daut stemt krakjt, aus de Bibel et sajcht. De Buchstaben tötet. Oba de Jeist moakt frie. Wan wie daut Jesaz nich hauden, weetst du, waut et dan kunn sennen? Dan wudd ekj mie haben jeoajat äwa die, un dan wudd ekj die haben met de Fust jeschloagen, ekj wudd die veleicht äwen doot jemoakt. Un mien Läwen wudd miserabel sennen, von doa wieda, un ekj wudd nich weeten, wuarom. Because ekj hab nuscht jedonen, waut ekj nich wist, waut ekj nich sull doonen. Oba nu es daut Jesaz doa, un soo nu weet ekj, wan ekj veploagt sie, dan weet ekj krakjt wuarom. Soo, ekj kaun trigjgonen un ekj kaun et en däm Senn daut rajcht moaken, oba daut moakt mie kjeenmol jerajcht ver Gott. Soo, even de Weltmensch, von dee waut nuscht aun Gott jleewen deit, läft een langen Enj nom Jesaz. Daut es doa aus een Schoolmeista. Soo, un daut aundre es, daut es kjeena mea waut doa kaun sajen: "Oh, ekj sie goot jenuach. Ekj, jo, ekj bruk nich mol Gott siene Jerajchtichkjeit. Miene ieejne Jerajchtichkjeit es goot." Daut Jesaz es soo väl hecha aus waut wie kjennen, daut aule Mul es vestoppt un wie stonen aul un wie henjen dän Kopp un sajen: "You know what, ekj hab kjeene Hopninj fa mie selfst." Daut es bloos krakjt waut et es. 20. Varsch. Darum, dass kein Fleisch, daut wie kjennen sajen, kjeen Mensch, durch des Gesetzes Werke vor ihm gerecht sein kann. Daut es really interessaunt, oba daut Jesaz es dän Wajch jemoakt, daut daut saul mie un die un aulemaun kloa woaren, daut wie woaren kjeenmol kjennen derch daut Jesaz soo rajcht woaren, daut wie ver Gott woaren rajcht sennen. Un dan, ekj jleich daut 20. Varsch. Daut latste Poat. Denn durch das Gesetz kommt Erkenntnis der Sünde. Daut es bloos sea needich, daut du un ekj daut weeten, daut wie Sind haben. Väl Mol haben Menschen jefroacht, ooda ekj hab selfst jedocht, okay, like, wan Gott daut kjeen Jesaz haud jemoakt, dan wieren wie bloos aule frie, een bät soo onschuldich. Un daut es, no, du un ekj sellen daut erkjanen, daut wie en Sind faulen. Un dan, wan wie daut woaren erkjanen, dan woa wie von rut to langen no eene Jerajchtichkjeit, waut bäta es aus onse. 21. Varsch. Nun aber ist ohne Zutun des Gesetzes. Daut wie moakjen, waut sajcht et hia? Nun aber ist ohne Zutun des Gesetzes, onen daut du un ekj daut Jesaz woaren nokomen. Sea wichtich, daut wie daut vestonen. Onen daut du un ekj daut Jesaz woaren doonen, es nu die Gerechtigkeit, die vor Gott gilt, offenbart und bezeugt durch das Gesetz und die Propheten. Onen daut du un ekj nom Jesaz no läwen, dan hab wie nu Tootritt to dise Jerajchtichkjeit, waut fa Gott jelich es. Varsch 22. Ich sage aber von solcher Gerechtigkeit vor Gott, die da kommt durch den Glauben an Jesum Christum zu allen und auf alle, die an ihn glauben. Oba ieescht wichtich, du un ekj woaren nich dise Jerajchtichkjeit, un ekj weet, daut hab wie aul väl mol jehieet, oba wie kjrieen nich de Jerajchtichkjeit, aun däm daut du un ekj onse Sind bekjanen, aun däm daut du un ekj feine Menschen sent. You know what? Een Mensch läft onjefäa krakjt nom Jesaz, dan wudd wie däm aunkjikjen, oh jo, dee Mensch, dee läft rajcht. De näakjste, dee läft lang nich nom Jesaz, dan kjikj wie am aun aus scheef. Un wie kjikjen am aun aus, you know, whatever wie dan doonen. Dee twee Dinja moaken daut nich, dee moaken nich een Unjascheet, daut dise twee nich äwareen Tootritt haben no dise Jerajchtichkjeit. Because wie woaren nich de Jerajchtichkjeit kjrieen, aun däm daut wie bätre Menschen sent. De Jerajchtichkjeit kjemt derch dän Gloowen. Un dit es de Jerajchtichkjeit, waut ons frie, waut ons heilich, waut ons rein moaken deit. 23. Varsch, denn es ist hier kein Unterschied. Sie sind allzumal Sünder und Mangel des Ruhmes, den sie bei Gott haben sollten. Wie sent aula doa, ons fält daut aula. Weetst du waut? Du un ekj sent noch maunchmol soo domm, daut wie kjikjen dan emma noch no ons Frint un dan denkj ekj soo, oh jo, na, dee woat et aul moaken kjennen. Daut es jäajen de Bibel, dit waut to denkjen. Doa es kjeena. Doa es kjeena. Wie sent aula Mangel des Ruhmes. 24. Varsch. Und werden ohne Verdienst gerecht. Weetst du waut? Wan ekj Reema daut dredde Kapitel studieren doo, dan kom ekj emma dolla un emma dolla bat doa, daut wie kjennen sea leicht onse ieejne Jerajchtichkjeit oppmoaken. Wie vesieekjen daut. Un wie jleewen daut. Wie doonen doa Dinja bie. Un doawäajen es mie daut wichtich, daut wie daut kloa haben, daut dit es waut de Bibel sajcht. Wir werden ohne Verdienst gerecht aus seiner Gnade durch die Erlösung, so durch Christum Jesum geschehen ist. En de enjelsche Bibel, doa sajcht et, being justified. Wan ekj junt vondoag kunn froagen, de 24. Varsch, und werden ohne Verdienst gerecht. Es dit Vergangenheit, es et krakjt nu, ooda es dit noch enne Zukunft? En jun Senn, von woone Tiet schrift daut hia? Irjentwäa haft mol äwa jedocht, because it's opp irjent sea wichtich. Daut es wua ons de Grammatik kaun halpen. Woone Tiet es dit? Und werden ohne Verdienst gerecht. Et es emma jäajenwoatich. Daut haundelt sikj nich om morjen. Daut haundelt sikj nich om waut jistren wia. Daut haundelt sikj, woo du läwen deist, woaren du un ekj jerajcht. Daut blift Jäajenwoat. Daut es, jleew ekj, daut es een Wuat fa daut, un ekj hab daut nich, oba daut blift bestendich Jäajenwoat. Wie woaren onen Vedeenst jerajcht. You know what? Morjen un äwamorjen woat et uk soo sennen, wan du un ekj woaren läwen dan noch. Wie woaren dan uk onen Vedeenst woaren wie jerajcht. Du un ekj derwen ons nich aunstrenjen, vesieekjen noch mol bäta to woaren. Hab jie mol äwa jedocht, woo väl Menschen krank woaren, dee woaren depressed, dee sent mootloos, because see strenjen sikj aun un strenjen sikj aun un, you know, daut Läwen es bloos sea schwoa. Because see wellen doch, jo, nä, aum latsten Dach uk noch mol reed sennen. Jo, daut es, woo de Fient ons jlikjt to haben. Oba wie woaren onen Vedeenst, woa wie jerajcht, daut es een Rad, daut blift enne Jäajenwoat, daut blift dreien. Being justified, sajcht et opp Enjlisch. Welchen, 24. Varsch, welchen Gott hat vorgestellt zu einem Gnadenstuhl durch den Glauben in seinem Blut, damit er die Gerechtigkeit, die vor ihm gilt, darbiete, indem dass er Sünde vergibt, welche bisher geblieben war unter göttlicher Geduld. Wie du un ekj woaren onen Vedeenst jerajcht, läs wie em 24. Varsch, derch siene Jnod, derch Jesus Christus, un dan de 25. Varsch, een wundavollet Bilt. Welchen Gott hat vorgestellt zu einem Gnadenstuhl durch den Glauben. Nu woa wie mol een kjlien bät trigjgonen em oolen Jesaz nämen. Un aus de 10 Jebote, de steenane Tofel wieren, dan haud Gott krakjt väajeschräwen, finj jie en 2. Mose, haud Gott krakjt väajeschräwen, woo see de Doos sullen buen, wua dise 10 Jebote bennen wieren, un aun daut Dakjsel von de Doos, daut wia een eenzel dikje goldne Plot. Un wan jie weeten wellen, woo daut Dakjsel heeten deed, daut heet de Gnadenstool. Un dan doa wieren dise twee Enjel, waut äare Flichten doa äwa hauden. Daut Gnadenstool, es daut nich opp iernst wundavoll, wan wie denkjen, daut Jesaz wia doa en de Doos, un Jesus sajcht hia nu em 24. Varsch, welchen Gott hat vorgestellt zu einem Gnadenstuhl durch den Glauben in seinem Blut, damit er die Gerechtigkeit, die vor ihm gilt, darbiete. En de Doos, daut es daut Jesaz. Un daut Jesaz sajcht, daut du woascht dit un dit un dit woascht du läwen. Un daut es daut Jesaz. Un Jesus es opp dän Gnadenstool un hee jeft nu de Jerajchtichkjeit om waut et fälen deed. Daut es soo wundavoll. Daut es bloos opp iernst wundavoll, wan wie denkjen dan, daut wie derwen nich en Jesaz nengonen. Jesus sett opp de Doos, opp dän Gnadenstool. Un hee sajcht hia, welchen Gott hat vorgestellt zu einem Gnadenstuhl durch den Glauben in seinem Blut, damit er die Gerechtigkeit, woone Jerajchtichkjeit, die vor ihm gilt, darbiete. Läwen du un ekj dit en ons Gloowen? Like, von een Dach nom näakjsten, ha du un ekj de Jerajchtichkjeit, like, werkjlich, daut es Gott daut well haben? Väl Menschen, dee sent bestendich en dise Angst. Ha ekj dan nu wada aules bekjant? Maunchmol froagen Lied mie, soo waut leefst, meist eemol jerat, emma jerat? Ekj saj, no, daut jleew ekj nich. Du hast 2. Petrus, 2. Kapitel, schrift doa jäajen, Hebräa, 6. Kapitel, schrift doa jäajen. Oba daut aundre Dinkj, waut ekj uk nich jleew, un daut es, väl Menschen, dee läwen äa Läwen met de Angst, daut eemol jerat, dan morjen wada een Stoot nich, un dan ha ekj wada aules bekjant, un sie ekj wada jerat, un dan naam ekj daut soo on un off, on un off. Un daut woa wie kloa haben, soont jeft et uk nich. Du best en de Jerajchtichkjeit Gottes, dan best du nich bie emma wada besied, dan schwind wada bie bennen. Soo, daut schauft nich. Wan wie ons Läwen, wan wie dän Wajch jleewen doonen, daut ekj sie doano jerat, aus woo ekj up to date sie met aules hab bekjant, you know what, dan hab wie et nich rajcht to hoolen. Du best jerat, oba du best nich on un off, on un off jerat. Wäa siene Jerajchtichkjeit velieren deit, dee haft dee opp emol veloaren. Soo woa wie daut kloa haben, daut de Jerajchtichkjeit, waut fa Gott jellen deit, dee deit nich aun daut, dee es nich aufhenjich aun daut, woo goot du un ekj vestonen, om Jesaz no to läwen. Hab wie jrod jeläst, en Reema 3. Kapitel. De Jerajchtichkjeit es onen Vedeenst. Jell ekj fa am. Goot, onse Tiet es too kort jewast, waut mucht Gott ons säajnen.